Hola amigos, ¿qué tal? Les voy a hacer un video pequeño para no les hace. Bueno, empecemos. Nada más a ver que se quite esto. Ay, sí, ya se fue. Vamos a ver un video. De hecho, vamos a ver algo bonito. Chicos, hoy vamos a ver cómo se lava los dedos únicas. Por favor, si están malitos o algo, no quieren tener vitamina, no lo ven, ¿verdad? Avísanos. Toma uno. Rainbow. Sí. Quiero ver la revolución. Sí.